90. aastate alguses oli mul võimalus teha Paidesse päevakeskus. Sinna kogunesid need samad inimesed ja nii vanad nagu meie praegu, täna. Aga need olid inimesed, kes siis olid 70-aastased ja kes olid sündinud 1910, 15, 20 ja kelle nooruse ilus aeg oligi kuulunud selle esimese Eesti ilusasse aega, millest meie, kes siin istume, ei tea ju tegelikult midagi. Meie räägime sellest, et oi kui ilus oli, aga missugune oli. Ühel päeval ütles üks kodanik nii, tead, Ussika Postaku Anu kiitis seda, kui uhke ja ilus oli elu Eesti Vabariigis. Muidugi kiitis, sest Anu oli sündinud 1920 ja esimesed 20 aastat olles sa või pärapõrgus, on sul ikka ilus elu. Ela või upuarul, aga sul on ikka ilus elu, sest sul on armastus, mis sind toidab ja sa ei näegi seda midagi muud kui oma ema armu ja siis pärast veel seda ilusat inimlikku armastust. Ja see ongi see, aga meie tegelikult oleme ju sellest ilma. Aga kas me ikka päriselt oleme ilma? Eks meil ole ikka oma. Mis see ilus elu oli siis selles esimeses vabariigi aastas? Oli ikkagi see oma koduarmastus, selle, millest räägivad kõik need laulud, ikka nendest, nagu Eve ütles, et pidi olema roheline, et oleks meie niidud. Ikkagi oligi see armastus oma lapsepõlve vastu, oma kodumaa vastu, oma selle lehmade ja loomade ja selle vastu. Eks meie oleme ikkagi ka samamoodi ju elanud, ainult et me lapsena, kui me elasime, ega me ju seda ei teadnud, et meil on mingisugused poliitilised asjad ja me oleme kuskil mujal. Võib-olla isad ja emad seda rääkisid, aga kõik oli see, et isegi me ei ole kolhooside ehitamise valu suutnud üle elada, sest me oleme ikka liiga väikesed olnud sellel ajal. Aga meil olid ikka ka ilusad asjad ja need ilusad asjad olid sellised, millest proovime nüüd siis need maskid eest ära võtta ja katsuda kõik koos neid luuletusi ilusaid lugeda. Ja esimene luuletus on siis selline, sina ikka Elve aita mind, keegi peab mind aitama neid lugeda. Ja esimene on selline ja palun siis kõiki kaasa teha. Mu koduke on lilluke, kui ta on armas minule, oi lind, oi laud, kui ta on armas minule, oi lind, oi laud, kui ta on armas minule, seal elasid mu vanemad, kes ainult head mul soovisid. Oi lind, oi laud, kes ainult head mul soovisid. Seal oli minu väike koerake ja liimekena kiisuke. Oi lind, oi laud ja liimekena kiisuke. Selline ilus elu oli. Armastasime seda kõike ja siis tuli see koht. Vaikne kena kohakene, kõige kallim surmani, armas isamajakene, meeles minus alati. Selge allikas seal jooseb, seal maakus sõin, õue sõunapuuke õitseb, sealt maagas kust mamla sõin. Eks ole ju ilus ja ilus meenutada ja nii nagu ma Eestiks ütlesin, et see on Elve sinu välja toodud mõte. Sinu välja toodud mõte Anu Raua sellest saatest, et need inimesed, kes elavad maal ja kes elavad maapinna peal, neil on juured. Ja siin kõik, kes te istute, olete kõik elanud nendes uhketes majapidamistes, mitte uhketes, vaid hingelt uhketes majapidamistes, kus on tänapäevaselt peaks ütlema niimoodi, mixed farm. See tähendab, et sul on siga ja lammas ja lepp ja kanad ja kõik seal üheskoos. Et tegelikult need ongi kasvatanud teile juured ja me lihtsalt peame olema õnnelikud, et meil on neid juuri võtta.
aga elu läks kõik edasi ja siis tuligi see koht. Ma tahaksin kodus olla, kui õunapuu õitsevad ja nende roosakad õie mu juukseid kehivad. Ja nende roosakad õie mu juukseid kehivad. Ma tahaksin kodus olla, kui ruugipõld kollendab ja kullakad rohkavad vilja, tuultaasa saalistab. Ja kullakad rohkavad vilja, tuultaasa saalistab. Ja Põhjamaa. Ma tahaksin kodus olla, kui lumevaid katab maa ja kuuskele härmatan toksa, kuvaisel heegavad. Ja kuuskele härmatan toksa, kuvaistel heegavad. Ja poliitika. Ma tahaksin kodus olla, kui Päts on president ja Laidoner juhatab väge ja maksab Eesti sent. Ja Laidoner juhatab väge ja maksab Eesti sent. Kaugel, kaugel, kus on minu kodu, kaugel terviseid saadan ma sul. Üksi rändan ma võõramaadu, pisar laugel, kui meelestud mul. Üksi rändan ma võõramaadu, pisar laugel, kui meelestud mul. Ma tahaks, siis kallim mu linnas, siis ta sõrdule hoo. Kurvad kaebasid kajad rannad, kurvad voolises vahune hoo. Kurvad kaebasid kajad rannad, kurvad voolises vahune hoo. Ja näe, vanainimesele ei tule meelde. Eestimaa pojad, tulge tagasi, ootame teid. Võtke kaasa kõik langenud sõbrad, võtke kaasa haavatud kõik. Võtke kaasa kõik langenud sõbrad, võtke kaasa ka haavatud kõik. Nii, ja näe, tule meelde, aidake meelde mõtelda. Üks laul on selline, et olen nüüd tagasi. Tead, läksin laia ilma seda õnne otsima ja ei leidnud ja tulin kadasi. Ja kes on alles jäänud? No, mis laul on see? Ma tuletan pärast meelde. Aga veel on üks väga ilus laul, mis on, te kõik seda ka teate. Ma oskan ka ühte salmi laulda praegust ja see on ka väga ilus. Aga see ei kuulu sellesse repertuaari, mida meie siin praegust oma armsast kodust laulsime. See on see, kui meil oli lai kodumaa. Ja tuleb, te teate, milline lai kodumaa meil oli. Meil oli siit läänest kuni Vladivostokini. Vaat kuulsid, suur ja lai on maa. Aga ma tahaks teid kutsuda sellele. No näed. Kus nii vapatingata või prenn. See on meie poliitiline laul. Kased valged avadallid, toome okstel tuhatõid. Kodumaa sa ikka kallis, sellist teist ei leida või. Kodumaa sa ikka kallis, sellist teist ei leida või. Sellist teist ei leida või. Mööda mägi teid ja orge viib menda kantuma. Ütleb palju teesid, meid nad kaasa kutsuvad. Kulgeb palju teesid, meid nad kaasa kutsuvad. Meid nad kaasa kutsuvad. Aga suur tänu, oli tore aegu meenutada. Plaksutame ka.